Dangsanak kula berataan, batamuan pulang kita di Habar Banua, jangan supan bebahasa Banjar. Nah, nang kaya biasa kita berdua ada ulun Lani, wan jua Lydia. Nah, kula-kula berataan nang kaya rajin jua nih, Habar Banua kena mahabarakan habar nang tajadi semingguan ngini di banua kita Kalimantan Selatan. Bujur banar. Kerja sama lawan siapa, Lydia? Nah, Bahasa Wiki Kalimantan, kula ai. Jadi gasan mentranslate akan habar-habarnya nih lah supaya Banjar, TVRI bekerja sama. Nah, supaya melestarikan bahasa Banjar jua. Bujur banar. Jadi kaya apa habarnya? Alhamdulillah baik. Lani, Bang? Lani baik wan jua himung banar karena hari ini tanggal 1 Februari 2026 bertepatan lawan hari kick off Piala Dunia 2026 bertajuk Bola Gembira lah. Nah, yang artinya TVRI secara resmi menjadi official broadcaster Piala Dunia 2026 dan bisa ditonton oleh masyarakat Indonesia sampai ke pelosok daerah. Berarti bubuhannya handak menonton nih kawa langsung tonton di TV surang kaya itu lah. Dihadangi aja ya Allah. Himung kita seberataan. Inggih, himung banar. Nah, karena hari ini jua bertepatan dengan hari spesial tadi, Lydia lah, kita hari ini pun jua dialog santainya, bapandiran santainya itu bertema masalah bola jua. Nah, rami banar ya kalau. Cuman kula-kula lah, kita kada bapandiran soal teknik-tekniknya, siapa yang menang, kena prediksinya berapa, kada kula ai. Kita membahas kena nilai-nilai atau filosofi yang kawa diambil pelajaran dari sepak bola, khususnya di urang Banjar ini nang kaya apa. Bujur, kita handak membahas pelajaran penting matan sepak bola. Bujur banar. Nah, kita handak pandiran kena lawan pendiri klub bola di Banua jua, Lydia lah. Pokoknya seberataan kita bahas tuntas di edisi hari ini, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan nang kaya tadi Lani sambat lah, sebelum kena kita mengundang narasumber, kita bepandiran seputar bola, tapi lain tekniknya tuh tadi lah, kita mahabarakan dulu habar nang penambayan. Apa tuh habarnya? Habar nang penambayan kula seberataan lah, ini masalah atau perihal, ini ada beasiswa ke luar negeri habarnya. Nah, jadi gasan meningkatakan sumber daya manusia generasi anum di Kalimantan Selatan benua kita ini kula seberataan lah, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan itu memberi fasilitasi gasan nang lulus SMA wan SMK berupa beasiswa ke Singapura wan Cina, Lydia ai. Nah, mantapnya habar nang ditunggui. Bujur. Bebulik lagi kita ke SMA. Jangan tawa ya. Iya, iya. Kaya apa habar lengkapnya, jadi ke kula seberataan. Upaya maningkatakan mutu sumber daya manusia di Kalimantan Selatan, khususnya bubuhan lulusan SMA wan SMK, wayah ini mandapat paluang mandapatakan beasiswa nang difasilitasi Dinas Pandidikan Provinsi Kalimantan Selatan, bakarja sama wan dua yayasan di bawah Kamantrian Pandidikan. Dua karjasama nang ditandatangani di hadapan kapala sakulah sa-Kalimantan Selatan pacang mambuka kasampatan 75 ikung ka Singapura wan 75 ikung lainnya ka nagara Cina. Kapala Dinas Pandidikan Provinsi Kalimantan Selatan, Galuh Tantri Narendra mangatakan, program fasilitasi beasiswa gasan ganarasi anum Kalimantan Selatan lulusan SMA wan SMK ka Singapura wan Cina ngini sajalan dangan visi misi Gubernur wan Wakil Gubernur Kalimantan Selatan. Gasan mancapai parsyaratan nang diparlukan, bubuhan lulusan SMA wan SMK ngini pacang difasilitasi sampai mandapatakan beasiswa di Singapura wan Cina. Maski mambari kasampatan sakulah ka luar nagri, pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan tatap malaksanaakan kasaimbangan pandidikan gasan nang putus sakulah, gasan mandapatakan kasampatan pandidikan nang sasuai program pandidikan nang disadiaakan. Samantara ngitu, Gubernur Kalimantan Selatan melalui Asisten Parekonomian wan Pambangunan, Nor Ariadi, manyampaiakan program kuliah ka luar nagri mambantu bubuhan lulusan SMA wan SMK sasain barkambang. Diharapakan kada hanya ka Singapura wan Cina, tagal jua diharapakan sasain batambah nagara lain nang mambari beasiswa kalawan SDM anum di Kalimantan Selatan. Nah, itu dia, Lydia. Lagi gasan buhan nang anum di Kalimantan Selatan, lakasi sasahi beasiswanya. Siapa tahu dapat kena rezekinya, ya kalo. Nah, kita baalih pulang ke habar nang kedua, sama jua nih seputar dunia pendidikan, tapi kita baalih ke Kota Banjarmasin nang di mana lah Wali Kota Banjarmasin lewat peraturan wali kota nih menerapakan program Sabanjaran. Nah, jadi Sabanjaran itu sehari bebahasa Banjar, kula. Jadi tujuannya tuh gasan melestariakan bahasa Banjar, sama jua kaya Habar Banua, ya lo, melestariakan bahasa Banjar supaya kada punah. Nah, nang kaya apa habarnya, kula lah? Kita itihi besamaan gasan buhan pian berataan. Pamarintah Kota Banjarmasin rasmi mangaluarakan paraturan wali kota tantang program Sabanjaran Sakulah, yakini saharian barbahasa Banjar. Prugram ngini mawajibakan sabarataan sakulah dasar wan sakulah manangah partama di Kota Banjarmasin mamakai bahasa Banjar sahari dalam saminggu di lingkungan sakulah. Paraturan ngini ditarapakan sabagai upaya palastarian budaya lokal sakaligus manumbuhakan rasa cinta kalawan bahasa dairah matan anum. Malalui prugram Sabanjaran Sakulah, bubuhan siswa diharapakan mamakai bahasa Banjar kada hanya di sakulah, tagal jua dalam kahidupan sahari-hari. Wali Kota Banjarmasin malalui Dinas Pandidikan Kota Banjarmasin manyampaiakan bahwa panggunaan bahasa Banjar di sakulah kawa mambantuk karakter kakanakan supaya labih manganal idantitas dairahnya saurang. Salain ngitu, program ngini jua manjadi salah satu langkah strategis gasan mancagah punahnya bahasa dairah di tangah arus globalisasi. Dalam palaksanaannya, guru, tanaga kapandidikan, sarta sabarataan siswa diwajibakan bakomunikasi mamakai bahasa Banjar salawas kagiatan balajar mangajar barlangsung. Tagal, materi pambalajaran tatap disasuaiakan dangan kurikulum nasional nang barlaku. Pamarintah Kota Banjarmasin baharap prugram Sabanjaran Sakulah ngini barjalan sacara konsisten wan mandapat dukungan matan urang tuha sarta masyarakat. Dangan damikian, bahasa Banjar tatap lastari wan manjadi bagian matan kahidupan ganarasi anum di Banjarmasin. Nah, kula sabarataan tadi habarnya. Mudah-mudahan generasi anum bisa melestarikan bahasa Banjar lewat sekolah dari dini, Lydia. Bujur, bujur, bujur. Supaya kada anu jua nih, pemerintah himung banar lah. Bujur banar. Pemerintah pun mendukung jua gasan pelestarian bahasa kita surang. Karena memang semakin ke sini, semakin kita sadari banyak nang kada tapi memakai bahasa Banjar lagi kaytu nah. Mudahan tetap lestari ya kalo. Bujur banar. Nah, kula sabarataan kita masih ada habar gasan buhan pian pada Habar Banua edisi hari ini. Jadi gasan buhan pian tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, kayapa nih habarnya? Tadi pas ke sini pina muru pang hari hujan lah. Nah, sehat tarus ya. Bujur banar. Nah, habis ini semoga tetap sehat. Boleh sambil bemakan mawadai, mangopi, atau mungkin mawarung sambil menonton Habar Banua kula-kula lah. Nah, kita sampaiakan dulu nih habar nang selanjutnya apa tuh? Nah, jadi habar nang selanjutnya kula sabarataan ini ada habar mengenai salah satu masjid nang bersejarah di Banjarmasin jua, Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Habarnya sasain babaik, Lydia. Nah, jadilah pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan melalui Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Provinsi Kalimantan Selatan itu melaksanakan renovasi wan jua rehabilitasi fisik sejumlah sarana prasarana Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin nang ditargetakan tuntung parak bulan suci Ramadan. Nah, nyamannya baibadah lah. Kayapa habar lengkapnya, jadi gasan kula sabarataan. Beberapa ornamen wan bangunan Masjid Kabanggaan Kalimantan Selatan ngini terlihat balain. Hal ngini merupakan bagian matan pangarjaan renovasi fisik nang wayahini digawi sebagai upaya pemeliharaan bangunan gasan kenyamanan wan kehusukan jamaah baibadah. Ketua Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Muhammad Tamrin, mengatakan, beberapa renovasi wan rehabilitasi fisik meliputi pemasangan kaca wan desain khusus di sabarataan lawang wan ruang baangin nang pada desain tadahulu tabuka. Dengan pertimbangan mahindari najis matan tahi burung nang basarang di atap masjid. Pamasangan paving blok di area halaman muka sampai ke pamasangan lampu panarangan di sabarataan titik area masjid. Selain ngitu jua penggantian tulisan nama kaligrafi dengan desain lampu hanyar. Panggantian kaligrafi ngaran Sabilal Muhtadin ini merupakan panggantian nang kaampat. Sebelumnya kaligrafi bawarna hirang, amas, hijau, wan wahini badesain lampu putih nang talihat jalas di waktu malam. Renovasi wan rehabilitasi fisik Masjid Raya Sabilal Muhtadin dipastiakan pacang tuntung parak bulan puasa Ramadan. Utamanya di malam Nisfu Sya'ban nang satiap tahun dilaksanaakan wan diumpati labih puluhan ribu jamaah. Nah, kula sabarataan mudahan lakas tuntung renovasinya lah, supaya para jemaah kena menyambut masjid hanyar, suasana dengan hanyar jua ya, di bulan Ramadan lagi ya lah. Bujur banar. Nah, jadi kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya. Jadi di habar nang selanjutnya kayak kula-kula lawan Lani wahini ini kayak banyak ada sih film-film yang bahasanya tuh kayak maangkat budaya lokal. Bujur banar. Bujur banar. Karena itu dianggap sebagai kayak pula pengantar budaya kayak itu tuh nah. Jadi di sini habarnya lah budaya itu kan menjadi cermin masyarakat, di mana lah dengan menyebarakannya itu tuh lewat film. Nah, nang kayak apa habarnya? Kula lah kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Budaya wan tradisi adalah dua hal nang menjadi identitas masyarakat di suatu daerah. Mengenalakan budaya wan tradisi daerah kawa digawi dengan berbagai cara, salah satunya melalui film, seperti Sejarah Banjar Pangeran Antasari, Jendela Seribu Sungai, Saranjana, wan Kuyang. Film sangat efektif sebagai media komunikasi dalam penyebaran budaya wan tradisi lokal. Melalui film, budaya Banjar dikanal masyarakat luas sampai ke luar Pulau Kalimantan. Film menjadi salah satu media nang membawa dampak ganal bagi masyarakat, terlebih mengenai ragam budaya suatu daerah. Budaya nang diperkenalakan kada hanya tentang musik atawa adatnya, tetapi jua filosofi nang ada dalam tradisi lokal tersebut. Pada gala premier film Kuyang nang diselenggarakan di bioskop KCM Belda, bubuhan pemain yakin bahwa film Kuyang ini pacang membawa dampak nang ganal tantang penyebaran budaya wan tradisi Banjar Kalimantan Selatan. Budaya Banjar wan tradisi lokalnya nang sugih melengkapi budaya Indonesia nang sudah dikanal kaya budayanya sampai ke mancanegara. Nah, kula-kula berataan, kita sudah meitihi tadi mah raminya lah, sekalinya budaya lokal tadi babaju Banjar, bahkan pemain-pemainnya pun beberapa lah dari pemain lokal jua. Nah, ini pang. Mudah-mudahan budaya kita terus diangkat sampai terkenal di nasional bahkan mancanegara lagi ya lah. Nah, kula sabarataan kita masih ada habar gasan buhan pian, jadi gasan buhan pian yang penasaran lawan habar berikutnya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kita melanjutakan habar gasan buhan pian di Ahad kemarian hari ini, Lydia lah. Ini ada habar mengenai sabun tapasan. Tapi lain promosi, tapi ini sebuah inovasi dari siswa SMP Negeri 1 Banjarmasin. Nah, jadi habarnya ya, buhan sidin dan buhan kanakan itu, Lydia lah, itu memanfaatakan bahan-bahan yang alami. Jadi siswa SMP Negeri 1 Banjarmasin menciptakan inovasi sabun tapasan nang ramah lingkungan, kula sabarataan ai. Nah, jadi inovasi ini berhasil mengantarakan SMPN 1 Banjarmasin ke kompetisi tingkat internasional. SMP tuh lah, uma himungnya. Kayak apa habarnya nih, dia gasan kula sabarataan. Deterjen adalah banda nang sangat panting gasan mambarasihi wan mahilangakan rigat di baju. Tagal sayangnya, sabun tapasan nang paling umum dipakai di tangah masyarakat wayahini adalah sabun tapasan nang mangandung bahan kimia nang barbahaya gasan ekosistem lingkungan. Barakar matan parmasalahan tarsabut, ampat ikung siswa kalas 8 matan SMPN 1 Banjarmasin manciptaakan inovasi sabun tapasan alami barbahan dasar ekoenzim, kambang kananga, sarta daun kambang sapatu. Pamilihan kadua tumbuhan tarsabut salain marga nyaman ditamuakan di lingkungan rumah atawa sakulah, jua marga daun kambang sapatu mangandung saponin alami nang mahasilakan busa. Samantara kambang kananga dipilih marga baunya nang khas. Siswa SMPN 1 Banjarmasin, Sanas Aisyah Janeta mangataakan, maulah sabun tapasan alami ngini marupakan bantuk kapadulian kalawan lingkungan. Dangan damikian, banyu bakas babasuh baju kada mangganggu ekosistem lingkungan nang tardampak. Pruyik inovasi nang dingarani Kaskus Bioenzim, Environmentally Friendly Aromatic Detergent from Hibiscus Leaves and Cananga Flower ngini digawi salawas kurang 2 minggu. Olehnya, siswa, guru, basarta urang tuha siswa bakolaborasi gasan mandukung kabarhasilan inovasi nang malaju ka kompetisi internasional Global Youth Invention and Innovation Fair di Bogor, 15 Januari 2026. Koordinator pruyik, Nurul Herliani, mangatakan, pihak sakulah sangat maapresiasi inovasi nang diulah siswanya. Marga inovasi ngini berhasil menjadikan SMPN 1 Banjarmasin sabagai satu-satunya parwakilan matan Pulau Kalimantan, basaing dangan ratusan pasarta lainnya matan sambilan nagara. Kada hanya ramah lingkungan, sabun tapasan baju nang alami ngini jua manjadi salusi pas gasan mambarasihakan rigat-rigat di kain khas dairah, kain sasirangan, marga kada malunturakan warna nang biasanya tarjadi lamun mamakai sabun tapasan nang barbahan dasar kimia. Nah, kula sabarataan, tadi ada sebuah inovasi dari kekanakan SMP Negeri 1 Banjarmasin soal sabun tapasan nang ramah lingkungan, Lydia lah. Kaya apa, Lydia? Handak mencoba kena? Ih, Kak, coba kena ya, kalo. Asli. Nah. Gasan menapas sasirangan kita nah. Bujur banar. Nah, kula-kula, kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya. Jadi habar nang selanjutnya nih kita lagi musim buah nih. Inggih, bujur. Musim buah durian, musim buah rambutan. Sekalinya habarnya nih ada jua musim tiwadak nang di mana lah kada kalah jua lawan durian, lawan rambutan, sekalinya tinggi jua peminatnya. Jadi nang kaya apa habarnya, kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Tiwadak dalam bahasa Banjar marupakan buah nang banyak dikatujui warga Kalimantan Selatan. Musim tiwadak tahun ini baimbai buah durian wan rambutan, sumangat masyarakat batutukar buah musiman ngini masih tinggi. Salah saikung nang batutukar, Minarti, mangaku rancak manukar tiwadak gasan dimakan langsung wan jua gasan diolah baasa. Kada hanya buahnya, Minarti jua maolah mandai kulit tiwadak nang ditukarnya. Tiwadak dikanal sabagai buah nang kawa diolah manjadi barbagai makanan. Salain kawa dimakan langsung, buahnya kawa disanga jadi wawadai mangawani teh wan kupi. Salain bijinya jua kawa dimakan bajarang marga hapuk. Samantara kulit tiwadak nang sudah dibarasihi kawa dirandam banyu uyah wan diolah jadi mandai nang dijadiakan lauk pangganti iwak. Buah tiwadak nang diolah jadi bamacam makanan ngini tarkanal di masyarakat Kalimantan Selatan. Tagal sayang, buah dangan daging wan kulit dalam nang lambik ngini kada kawa bartahan lawas marga lakas buruk. Nah, kula berataan, raminya tadi urang batutukar, diulah jadi mandai, diulah jadi gaguduh. Lah, ini adalah tatukar jua nih buah tiwadak. Ada, wah, nyaman banar beulah mandai gasan iwak di rumah. Pengganti lauk di rumah ya. Bujur, dasar nyaman. Dikawani lawan nasi hangat-hangat mah nyaman banar, Lydia lah. Nah, kula sabarataan tadi kita sudah menghabarakan habar-habar nang terjadi selawas semingguan ini gasan buhan pian di edisi Habar Banua hari ini. Habis ini kita handak bapanderan santai lawan saurang pendiri klub bola di Banua. Kita handak membahas soal pelajaran penting matan sepak bola, Lydia lah. Jadi buhan pian nang penasaran lawan dialog kami, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Setiap hari, laut terus mengikis daratan kita. Namun ada benteng alami yang mampu melindungi, mangrove. Ya, saya Ahmad Baswan. Saya bekerja di Lembaga Konservasi Lingkungan. Biasanya kita melakukan kegiatan pengambilan bibit, mengambil secara langsung di alam. Mangrove bukan hanya penahan abrasi, tapi juga rumah bagi ribuan biota laut, sumber ekonomi nelayan, dan penyelamat bumi dari perubahan iklim. Dan kegiatan biasa kami lakukan di beberapa lokasi yang hutan bakau atau mangrove-nya sudah kritis. Hutan mangrove ini memberikan nutrisi bagi biota laut, terutama ikan. Ketika ada hutan mangrove, biota yang ada di kawasan mangrove ini, biota laut, seperti ikan dan lain-lain itu, itu kan akan berdampak terhadap ekonomi masyarakat, pendapatan masyarakat, sehingga tangkapan ikan semakin banyak ketika hutan mangrove ada. Oleh karena itu, kami berharap dan sangat berharap kepada masyarakat di sekitar kawasan mangrove untuk sama-sama menjaga dan melindungi, dan kalau perlu, mari kita sama-sama untuk melakukan konservasi mangrove bersama. Menanam mangrove berarti menanam masa depan. Satu pohon hari ini, kehidupan untuk generasi esok. Ayo, jaga hutan mangrove, selamatkan dari kerusakan dan abrasi. Kalah ikam, Mat ai. Oi, kada tarus aku main lawan ikam ni lah. Ampihan ja sudah. Cupu, cupu. Bawa belajar gin dulu. Kada handak lalu main. Ah, mauk ikam ni, Rul ai. Mauk, mauk. Bulik ja aku sudah lah. Cupu, cupu. Pulang lah. Nah. Oi. Oi, oi. Suara apa tuh? Aku di bawah sini nah, di bawah sini. Kenapa bisa bepandir? Mimpi kah aku ni, yo? Ikam jangan buang sampah sembarangan. Buang aku ke tempat sampah. Botol bisa bepandir, kada jelas. Nah, menantang. Kawanan, bantu aku. Kita serang nah. Eh, kenapa? Kenapa? Eh, kenapa? Aduh, untung mimpi ja. Nah, kula berataan bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan kita sudah menyampaikan beberapa habar nang terjadi di banua kita. Habarnya alhamdulillah menghimungi pang, dari habar beasiswa, musim buah, habis itu program sabanjaran, nah rami banar kula-kula ai. Nah, habis ini kena kita mengundang narasumber sudah hadir di tengah-tengah kita, yang dimana kita membahas tentang sepak bola. Tapi lain teknik-tekniknya, kita melihat nih filosofinya apa, pelajarannya apa garang diambil dari permainan sepak bola nih, khususnya gasan urang Banjar, kaya itu lah nih lah. Nah, kita hari ini mengundang salah seorang narasumber. Beliau ini adalah pendiri komunitas bola di Banua habarnya. Nah, sidin adalah Bang Sakti Ismoyo. Selamat kamarian, Bang Sakti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya apa habar pian? Alhamdulillah baik. Sehat ja lah. Sehat. Nah, sebelum kita membahas soal pelajaran penting matan sepak bola tadi lagi ya. Ulun penasaran, ini kan hari bersejarah hari ini lah, 1 Februari 2026. Bujur. Nang di mana tadi pagi sudah ada penyelenggaraan kick off Piala Dunia 2026 bertajuk Bola Gembira dan TVRI resmi menjadi official broadcasternya ya. Kaya apa respon pian, Bang? Buhan kami warga di Banjar himung ada acara Piala Dunia, apalagi Piala Dunia ini kan event global ya lo. Kita kawa tonton di ruang keluarga kita dan itu mehimungi banar kaytu nah, pasti euforianya akan rami pasti gitu. Umpat lah pagi tadi, Bang? Pagi tadi di Murjani, ulun ada umpat. Kaya apa rasanya, Bang? Wah, himung banar kan diungkapkan kata-kata rame. Tadi kick off di sana di Murjani rame. Nah, jadi Bang Sakti ini adalah seorang pendiri komunitas bola di Banua, Bang lah. Ini komunitas berarti, Bang, lain klub bola berarti? Jadi ulun murni komunitas, Bang. Jadi kada kayak klub yang SSB yang resmi, yang pro tuh kada, kami lebih ke fun-nya lah, beramiannya gitu nah. Biar kita tuh beramian. Namanya apa, Bang, kalau boleh tahu, Bang? Klub Lawak Bola FC. Klub Lawak Bola FC. Nah, jadi sidin ini pendiri komunitas Klub Lawak Bola FC gitu, Bang lah. Mulai kapan tuh, Bang? Mulai tahun 2022 kami berdiri. Jadi sudah jalan tahun keempat lah ini kira-kira. Keempat. Banyak lah peminatnya, Bang? Rami, Bang, ya, rami banyak. Jadi ada yang women, ada yang U10, U17, U20, U40, yang U50 bahkan ada. Karena kan rami kan, kita ada Liga Ramadan, Liga Wong Lemu, Liga Majelis juga, Liga Lawak. Jadi rami lah komunitasnya. Jadi memang hanya beramian aja gitu nah. Tapi tetap kita memperhatikan aspek-aspek teknik seperti bermain bola yang baik dan benar, passing yang bujur, terus kada boleh mencederai lawan, harus respect juga ke musuh, kayak itu. Intinya tetawaan ya, menang kalah tetawaan. Nah. Itu kan fun football tuh. Iya loh. Filosofinya di situ. Rancak main bola, Lydia? Bola apa yuk? Bola keleker. Bola keleker. Nah, ulun jadi tertarik yang ujar pian tadi, pian ini lebih pendiri, lebih ke komunitas. Nah, apa garang bedanya komunitas lawan klub-klub bola atau mungkin kayak sekolah sepak bola? Oh, nggih. Jadi amun komunitas tuh kan kami istilahnya melajari kanakan atau orang yang kada pede, yang istilahnya supan, aduh aku mun masuk SSB kena disariki pelatih atau apa, takutan kan. Amun di komunitas nih fun, jadi beramian kada ada disariki, kita tetawaan, salah kah bujur kah kita tetap tetawa gitu nah. Nah, amun di SSB kan muaranya jelas nih, misal kayak di Banjar tuh yang terkenal mungkin ada House Soccer atau ASOBP, Hasnur, nah, itu kan arahnya serius atau bujuran ke pro loh. Amun Ada jenjangnya. Ada jenjangnya. Amun komunitas ini hanya kita ya beramian aja fun, mengenalkan sepak bola, tekniknya yang bujur kayak ini, main bolanya yang bagus supaya ikam juga kada cedera dan kada mencederai lawan. Selebihnya beramian, tetawaan, befotoan aja gitu. Kalau komunitas hanya di situ. Intinya sebagai wadah gasan belajar sambil beramian kayak gitu lah. Beramian. Ya, Tapi awal mula pian berpikir mendiriakan komunitas ini apa dulu, Bang, jadi kepikiran, Bang? Oh, ya karena dari ulun pribadi kan hobi bola, bermain juga, terus supaya kanakan nih yang bubuhan anum di Banua nih ada wadah positif gitu nah, menyalurkan bakat mereka. Mungkin kan kalau di SSB mereka ya tadi takutan kah atau kayak apa, di komunitas kan santai. Ada kadada yang istilahnya kayak bubujuran disariki atau kayak apa gitu nah, intinya atau kayak itu. Jadi handak mewadahi bubuhan kekanakan supaya inya mau dan suka olahraga lalu lewat sepak bola gitu, supaya ada nilai-nilai belajar nang kayak tadi, berani, terus percaya diri, saling menghormati lawan kawan ya kayak itu. Asal jangan wani lawan kuitan ya, lo kada boleh. Iya, Bujur betul, banar. Gitu. Ini terkait lawan pertakunan Lani Kenapa jua. Itu kan tadi alasan pian kenapa jadi mendiriakan komunitasnya nih. Habis itu mungkin pelajarannya nih, pelajaran apa garang yang dari sepak bola nih yang jadi maulah pian nih kayak, wah, mau lagi sepak bola nih sebagai gasan wadah. Apa garang pelajaran yang pentingnya kayak itu nah? Yang pertama tuh kita pasti harus menghormati ke lawan lah. Jadi kalau di udah pemain pro, kalau dia paham main bola yang bujur kan pasti kada berniat mencederai lawan tuh, teknik main bolanya juga benar. Lalu disiplin, karena kan walaupun kita fun football, kita kan nyewa lapangan gitu kan, nyewa bola. Jadi ada biaya-biaya kan yang harus dikeluarkan, dan buhan kanakan tuh juga harus sadar saya disiplin dan konsisten untuk ikut bermain walaupun hanya sekedar fun. Jadi nilai-nilai kedisiplinan, keberanian, percaya diri, respect seperti itu, berat apa, persaudaraan lah. Inggih, inggih. Kayak gitulah. Kemudian ya kesehatan yang penting kan, buatnya sehat, ada aktivitas yang positif kalau bermainan, beramian, tetawaan, jadi kada kerasa 2 jam lancar gitu. Bulikan habis itu, Bang, lah. Bulikan, bayar iuran dulu. Ah, iya, iya. Bujur. Bayar dulu dia. Bangkrut kan. Masa bulik langsung. Nah, itu sih, di komunitas itulah bebayar, intinya kan kita berhitung kan, ada hitung. Inggih. Ya, kongsian, swadaya kan. Kita karena sponsor yang ganal lah, kita emang benar-benar swadaya. Jadi anak-anak juga tahu bahwa kalau saya harus komitmen, ya aku keluarkan duit. Gasan ini main gitu. Tapi kayak apa, Bang, pian membangun nilai yang pian sambatkan tadi, kayak misalnya kedisiplinan, habis itu pulang kebersamaan, apalagi ya macam-macam itu. Itu kan buhannya tuh kan masih hanyar-hanyar. Kalau hanyar bergabung, kayak apa cara pian membangun supaya buhannya tuh kawa disiplin, lawan akur, lawan jua solid tuh nah, Bang, ya? Bujur. Bujur. Jadi memang kada gampang ngurusin komunitas, apalagi ulun sorangan selaku apa, pendiri juga kan. Jadi selama hampir 4 tahun ini ya anak-anak tuh saya ketika pas kami main tuh ulun padahi kayak itu di lapangan tuh, jangan kayak ini ding lah, kita harus main yang bujur-bujur. Tadi ikam salah ding, tapi ulun bepanderannya ya santai gitu nah, tetawaan. Jadi karena kan lama-lama rasuk. Itu sih. Jadi konsisten aja dari ulun juga konsisten tiap minggu main, bahkan seminggu lebih dari tiga kali kami main tuh kayak itu, pun malam. Itu sih. Lebih ke mencontohakan. Ya, mencontohkan secara langsung gitu nah. Karena ulun kan juga begamatan lah. Betul. Jadi ulun umpat bermain jua kan. Jadi kawa sambil praktek sambil madahi. Oh, gitu. Inggih. Sampai wahini berapa jumlah komunitas buhan pian nih, Bang? Kalau jumlah pastinya anggota tuh kada kawa menghitung pang lah ulun tuh. Jadi kalau seratusan lebih pang. Jadi komunitas tuh kena berafiliasi dengan beberapa klub lagi, beberapa komunitas lagi, ada bubuhan Majelis, bubuhan Tanah Laut, Tanah Bumbu, Balangan, Kapuas. Jadi banyak itu nah yang komunitas yang gabung, gabung, gabung. Kayak gitu. Jadi kayak dari luar kota misal Balangan datang ke Banjar, ulun dicarinya. Kayak Kapuas datang ke Banjar, ulun dicarinya. Kalau bermain lawan komunitas kan paling kada buhannya tuh kada resiko kayak itu nah kan pasti santai aja mainnya lo. Jadi fun football fun aja gitu nah gitu. Jadi kada serius. Jadi gasan kanakan dapat kepercayaan diri, mental bertanding, nah kayak gitu. Gitu sih. Raminya. Rami banar. Jadi kan tidak yang kayak misalnya, aduh aku kada bisa main bola, ih supan umpat, tidak Bang lah. Kada mungkin disambati mun di wadah kami tuh pasti diketawai lah rami gitu nah. Pasti dibari bola terus. Oh, sampai nyawa nih. Malah semakin dibari, semakin lama. Semakin takutan semakin kami bari. Gitu. Ya, supaya terbiasa. Supaya terbiasanya. Rami jadi pede kena. Gitu sih. Nah, tadi ulun ada pian tersambat bermacam-macam tadi lah, ada nang umur 50, ada nang bermacam-macam. Tuh kalau boleh tahu nang tergabung di wadah pian tuh kelas-kelasnya tuh kelas apa aja tuh? Banyak ya. Jadi buhan anggota tuh kayak ini kan lagi jalan kami Liga U40 di Gerinyakin ya. Jadi mini soccer. Jadi yang U40 tuh yang U40 plus. Jadi buhan yang kelahiran tahun ya kayak ulun lah ya, kan ulun sambat tahun lah berapa kan. Nah, itu imbah tuh kena ada Liga Ramadan tuh yang 30, kena ada Liga Lawak tuh yang buhan U17, U23 kayak gitu sih. Banyak sih Mbak kelas-kelasnya. Jadi bingung jua ulun. Banyak soalnya itunya. Menyesuaikan lawan keanggotaannya artinya. Menyesuaikan anggotaannya gitu. Karena eventnya kan nanti temanya kayak sekarang lagi U40, nanti habisnya nanti Liga Ramadan. Imbah Liga Ramadan kena Liga Wong Lemu kah, Liga Lawak kah gitu. Jadi ada terus. Itu lakian aja lah berarti. Ulun terus terang ada womannya jua. Jadi ya kan, jadi kayak di Banjar tuh ada House Soccer, Batang Alai, kalau di Kapuas ada Supel, terus di Barabai juga ada Batang Alai. Jadi ada jua biniannya kami tuh. Jadi seru banget. Rami banar, rami banar. Ramian gitu Bang lah. Tapi ya lebih ke beramiannya pang lah gitu nah. Tapi selama pian membangun komunitas bola di Banua ini Bang lah, kira-kira setelah pian lihati beberapa tahun bahkan sampai tahun keempat nih Bang lah, tahun ini kira-kira ilmu atau apa namanya, ilmu apa yang paling pian lihati ke anggota ini yang paling kental terbangunnya, kedisiplinannya kah atau kerjasamanya kah? Ya kalau kekanakan tuh sampai sekarang tuh ya kebersamaan lah, persaudaraannya itu kan, karena ada beberapa kekawanan atau anggota tuh yang dia dari sekolah, kuliah, terus ada yang sampai merit, ada yang macam-macam kan. Jadi kebersamaannya kami kuat. Terus mereka juga sadar kalau udah pasti berkumpulan gitu nah. Jadi beiuran tuh kada yang kada bayar pasti bayar. Pasti ada. Jadi sudah sadar gitu nah. Kesadaran lawan sukarela lah. Kadang ada bosnya jua gitu nah. Nah, sidin ini bosnya berarti lah. Ya gitulah kira-kira. Jadi nilai-nilai kebersamaan, persaudaraan lah yang itu lebih pasti kita kental gitu Bang. Tapi pian sorangan nih Bang melihat sepak bola tuh kira-kira sebagai apa? Apakah olahraga aja kah atau apa nih yang nilai pian pandang? Kalau sepak bola tuh kan sebenarnya bisa jadi penyemangat dan media kita untuk gasan mengedukasi kekanakan. Kalau sepak bola tuh mengajarkan semangat kebersamaan, persahabatan, rivalitas atau respect lah kepada kawan. Seperti itu nilai-nilainya. Jadi kada cuma olahraga yang Kada cuma soal menang kalah kan. Inggih sih. Kada aku menang kam kalah kada, tapi banyak yang nilai-nilai di situ yang persahabatan yang terkandung di dalamnya. Gitu. Kayak itu Lydia. Kayak apa Lydia, handak main bola kah pian? Iya lah, ada bebiniannya pulang tadi lah. Ada, kena ulun japri lah. Oh, japri aja. Nah, kula berataan nang bebinian munnya merasa handak jua nih bemainan bola kayak itulah, tapi kada ada kawannya. Nah, kawa datangi ke Green Ada aja komunitas-komunitasnya ada gitu. Ada pasti kena dicarikan. Itu tadi seminggu sekali kayak itulah. Seminggu sekali. Eh, seminggu sekali kan tiga kali tadi? Tergantung mun biniannya kadang seminggu sekali, 2 minggu sekali, mun yang lakian handak 2 hari 3 hari ya ada tarus. Oh, ada tarus lah. Hari-hari digaya ya ulun tuh. Oh. Main bola. Hari mantau sidin. Gila. Wah, raminya berarti kayak Tapi Bang, gasan anggota lakian lawan anggota binian nih kira-kira pian mengelola atau memandunya tuh lebih ngalih yang mana? Terutama dalam hal kedisiplinan, solidaritas. Kalau memandunya kurang lebih sama aja sih. Kalau kekanakan ini kan, ngarannya kanakan juga masih anum-anum kan, yang ulun handle nih yang women juga tuh. Jadi masih nyaman lah dipadahinya. Sama aja. Buhannya datang juga kadang sejam. Misalnya main jam 2, buhan jam 1 tuh sudah pada datangan. On time juga. Sama aja sih. Karena nilainya dari awal juga ulun bangun kita tertib ya, kita apa, harus datang sebelum waktu ya, disiplinnya gitu. Karena kan di grup juga saya madahi tarus kaytu nah, buhan kanakan tuh. Ulun jadi tepikir lah, amunnya pemainan bola gasan lakian itu tuh sudah kayak biasa banar, kayak urang nih kayak tahu ai kayak ini caranya, saling oper, saling oper. Tapi amunnya bebinian disuruh main bola tuh rata-rata tuh rebutan kada sih? Nah, kayak kekawanan ulun lah, kena disuruh main bola aja. Rebutan kena kemana bola bukah, kena kayak anak tiang, menyasar nang kayak itu, ya, kayak apa namanya bebinian ada yang kayak itu. Tapi memang Lydia kayak itu. Memang kita memadahi dulu kan. Posisi itu nah harus paham bola tuh, paham penempatan, passingnya juga harus berjarak. Memang awal-awal dulu kayak itu, mana bola duduk, mana bola datangi. Ya dilajarin lah begemetan. Lebih ke nilai apa tuh? Apakah bermainan bola tuh harus sabar kah atau lawan penuh strategi atau kayak apa nih supaya bebinian nih paham kayak apa gerang supaya binian nih kan ego kan kebanyakan, aduh, harus aku nang paling rami kayak itu tuh nah. Asal dapat gitu. Asal dapat, asal gol gitu nah. Kan pakai tactical board tuh, iya, pas prakteknya kada digawi. Iyalah, Bang, gitu, Bang. Binian tuh. Itu fakta tuh, tapi ya kita ya begemetan madahi kanakan tuh kan kada kawa jua harus ngikutin apa jar kita loh kanakan tuh, karena kan kanakan sekarang juga udah pintar-pintar, media informasi juga banyak, jadi pintar-pintar kita aja nyampaiakan gitu nah. Andai kata di lapangan kada sesuai taktik ya, ya sudah ya, kita padahi buhannya harus, yang penting mereka kada mencederai diri sendiri dan lawan kan, itu yang paling penting di ulun tuh gitu. Jadi salah pun kada apa-apa kan, kada disariki. Nggih, nggih, nggih. Nih modal awal bebinian gasan main bola itu apa tuh, harus modal sabar dulu kah atau mungkin kayak apa nih supaya bisa main bola kada berabut? Modal paham kayaknya, Bang. Iya. Kalau binian tuh yang penting dia percaya diri aja dulu gin. Kalau kayak baju apa kan kami nyiapakan nih, kayak ulun ada nyiapakan baju selawar. Sepatu pun mun buhannya kadada, ulun ada gitu nah. Jadi yang penting buhannya percaya diri aja dulu datang. Ya sudah kena main pasti ulun bimbing begemetan di lapangan. Yang penting percaya diri aja dulu. Percaya diri. Nah, Bang Sakti, orang ada jua menganggap bahwa olahraga sepak bola ini sebagai olahraga persatuan bagi masyarakat yang kawa menyatuakan macam-macam orang dia terkumpul. Kayak apa menurut pian, Bang? Nah, ulun setuju itu. Jadi contoh yang di komunitas ulun ini kan bujur-bujur lintas generasi karena dari yang umur belasan, puluhan sampai puluhan yang dua digit atau tuha lah istilahnya itu ada, bahkan bibiniannya juga ada. Nah, jadi bujur kalau menurut ulun media sepak bola kawa gasan mempersatukan semua hal lah lintas generasi. Setuju ulun jar pian. Jadi sebujur, Bang, lah. Bujur, sebujur. Pian sebagai pendiri komunitas bola melihat langsung kayak apa bola itu bisa menyatuakan macam-macam generasi gitu lah. Kada berbatas usia kayak itu, Bang, lah. Betul. Tapi sejauh ini, Bang, kira-kira ada muncul konflik kada sih di antara anggota komunitas yang pian bangun sejauh ini, Bang? Kalau konflik yang kayak terlalu ini sih kadada sih ya, cuman paling kayak besambatan mun inya gol bunuh diri atau apa disambati itu pang sampai habis di grup tuh, tapi udah ya tawannya. Kadada yang sampai sakit hati itu kadada. Cuman memang kadang tuh ada orang yang ngarannya komunitas lah, orangnya macam-macam loh, ada yang bepandir aja camuh gitu nah. Jadi ulun sebagai orang yang bisi klub, bisi komunitas ya, orang kayak gitu ulun padahi, ulun tagur, mun kada kawa jua ulun keluarkan dari grup. Itu nya ada jua yang bepandir camuh. Macal lah ibaratnya. Ya, kayak itu macal aja lah. Bepandir aja camuh aja. Jadi kan malah kada nyaman loh, kada rami loh di grup tuh. Nah, kayak gitu pasti ulun kick pasti. Berarti ulun menangkapnya secara kada langsung kita pas bermainan bola ini dituntut atau di kayak apa lah supaya lebih sabar lah, supaya lebih menghargai, supaya kada sambarangan bepandir kayak itu jua. Ya, itu juga iya. Jadi attitude juga penting kan di ulun tuh. Misalnya sikap lah, perilaku lah mun bahasa Banjarnya tuh kayak kelakuan kita tuh, nah, pandiran tuh kan harus dijaga kan, pandiran harus bagus, tutur kata harus rapi jua. Nyambati boleh, tapi kan jangan sampai yang kita sambati itu tersinggung. Gitu, begayaan lah. Gitu ya, jangan terlalu jua begayaannya. Gitu. Berarti banyak banar nilai-nilainya dari sepak bola nih yang kawa kita pelajarakan kayak itu lah. Tapi menurut Bang Sakti nih kira-kira sebagai pemain bola, apalagi pian pendiri salah satu komunitas bola di Banua, apa nih yang harus dipegang oleh, diikuti nih oleh pemain sepak bola waktu bermain bola tuh, Bang? Baik itu fun football kah atau yang serius kah, Bang? Kira-kira apa, Bang? Nah, jadi kaya ini amun pemain bola tuh lah, walaupun yang pro ataupun yang kada pro lah istilahnya. Yang penting kita respect lah ke kawan atau lawan gitu. Nah, jadi kalau kita menghargai ke orang lain di lapangan pun juga pasti terhindar dari hal-hal yang kada diinginkan gitu loh. Misalnya niat mencederai atau apa. Misalnya kita di kolong lepas, tertinggal, udah kita kejar kan, tanggung jawab nih lawan bola yang sudah kita hilangkan. Jadi harus dikejar, bertanggung jawab. Terus kalau sudah dapat bola ya sudah tetap duel kan. Duelnya tuh kan juga body kan ya, bukan tangan ditunjul tuh kan kada boleh. Kada boleh, harus body. Ya sudah, gitu, duel benar-benar body balance gitu. Jadi pesannya kita harus respect lah ke orang. Respect. Wah, respect bro. Respect kula sabarataan. Penting kayak tulisan di kaos ulun kan kita. Apa tuh tulisan Apa tuh? Kita tidak sakti tapi terlatih ya. Nah, kita tidak sakti tapi sidin Bang Sakti. Nah. Iya, bujur, bujur. Ada salahnya, Bang. Iya, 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 iya. Tapi selain respect, Bang, kira-kira apa lagi nih, Bang, yang harus diperhatikan oleh pemain sepak bola menurut pian nih? Terutama kanakan nih. Ya, yang penting kanakan tuh konsisten aja. Karena kan angin-anginan ya bola tuh kadang malah rame, kena terkenanya koler karena ada gadget dan segala macam kan. Yang penting kanakan tuh kalau niat jadi pemain profesional jadi harus konsisten dan ngejaga tubuhnya, makanannya, terus cara dia bergerak, berolahraga kan. Karena kan main bola tuh kada gampang sebetulnya karena kan harus belajar keseimbangan, passing dan gugurnya pun juga harus ada tekniknya kan supaya kada cedera tuh nah. Nah, kayak itu sih harus konsisten latihan. Respect, konsisten latihan. Jaga Itulah, ulun kesehatan. Jadi handak betakun lagi. Kenapa tuh, Lydia? Banyaknya tetakunan jadinya nah. Wajar kita Jadilah betakun kita lagi. Ini kan lagi merayakan nih bahasanya euforia Oh. Iya, menuju Piala Piala Dunia. Dunia. Iya. Pian sebagai pelaku lah, kayak apa pantauan pian nih nah wahini euforianya khususnya di banua kita nih tentang menyambut Piala Dunia kayak itu tuh. Nah, jadi kayak ini Piala Dunia 2006 tuh kan berlangsung kayaknya bulan Juni. Juni. Iya, bujur. Di Amerika Latin ya. Nah, jadi kami warga tadi, warga Banjar, warga Banua tuh himung lah TVRI ini mau menyiarakan Piala Dunia. Jadi kalau wahini belum kelihatan Bang lah karena masih beberapa bulan lagi loh di beberapa Masih zona persiapan, pun iya. Masih istilahnya kualifikasi lah gitu Bujur, lah, iya. gitu. Jadi masih belum terlalu kelihatan tapi biasanya rame nobar-nobar tuh di Banua. Mungkin kebiasaan dari setiap tahun handak setiap perayaan Piala Dunia tuh apa ger yang paling khas dalam Piala Dunia? Mungkin apa kayak itu kebiasaan bubuhan klub bola atau mungkin komunitas bola apa? Bujur, biasanya kami tuh maulah event juga, Pak, tapi ngarannya tuh ngaran-ngaran negara kayak itu nah. Jadi buhan A Rumania, misalnya buhan B Itali, jadi bertanding kisahnya nih, Oh, kisahnya kayak Oh, Oh, iya. kekisahan. Peserta Piala Dunia, kisahnya. Versi mininya nih. Iya, versi mini, versi light. Kayak gitu sih. Jadi sekalian prediksi ya lo, ini menang ada nih, menang ada nih. Iya, bujur. Paling kayak itu biasa digirinyakin. Prediksi nah terkait dengan prediksi jua biasanya kalau misalnya di klub-klub bola kayak itu tuh ada jua lainnya kayak prediksi ah ini kayaknya ini yang Bertangguhan gitu. menang, ya, Oh, bertangguhan bertangguhan kayak itu tuh ada kada sih? Pasti ada, pasti Ada ada, lah. Ya, pasti ada ramian gasan sesambatan lah di grup kan, Itali, Jerman, Inggris. Pasti Itu ada. Di Banjar nih sudah mulai lah betetangguhan atau masih balum nih? Balum kelihatan karena kan ada yang masih kualifikasi loh di Selandia Baru, Oceania. Kenapa sudah mulai kan hanya kelihatan. Ya, hanya kelihatan. Sampai ke gurita gin menangguhi kan. Gurita lah, apalah ya kan, kucing kah. Kucing lah apalagi, Bang. Banyak. Macam-macam kan muncul ya kan gurita. Tiba-tiba jadi penangguh gitu. Tapi bujur. Nggih, nggih, nggih. Nah, berkaca dari tahun-tahun sebelumnya nih, amunnya ada Piala Dunia di Banjar khususnya di Banua kita nih, apa hal unik yang biasanya ada kayak itu nah? Selain betetangguhan atau mungkin beolah yang Event jadi tadi. Enggih, event adalah lagi yang unik. Paling ya nobar ya rame beramian lah kawanan nobar di Mahligai Pancasila atau di mana gitu rame biasanya. Nobar lah. Oh, nobarnya pang. Jadi pada dasarnya sepak bola itu dasar mempersatukan kita berataan, Bang lah. Apapun itu, Bang lah, dari manapun generasi manapun menyatu seberataan. Entah mengadakan event atau nonton bareng, nonton beimbaian ini ya lah. Nah, ini mengenai sepak bola jua nih, Bang, kira-kira di sepak bola tuh kan ulun merasa bahari pernah main bola jua. Ada istilah nang kayak begapukan, ya lo, Bang, kayak bebalas-balasan. Itu kan kayak melatih emosi kita loh, Bang. Kira-kira, nah di menurut pian nih sebagai pendiri komunitas sepak bola di Banua, kayak apa gerang cara pemain bola tuh harus menahan emosi atau mengelola emosinya waktu main bola tuh, Bang? Bujur, inya harus bisa ngontrol lah karena begapukan tuh kan bahaya jua loh. Kada gasan inya aja tapi gasan orang lain gitu nah. Yang penting dipadahi aja kita tuh, kita memadahi dengan baik lah ke inya atau musuhnya. Amunnya masih bekarasan tuh ya langsung kita keluarkan dari lapangan. Suruh bulik kayak lagi. Daripada babutan kan di lapangan. Begapukan di jalan. Iya, gitu. Jadi ulun memang harus apa ya istilahnya, harus bukannya arogan sih, harus tegas gitu nah ke anggota tuh. Madahi mun kada kawa suruh bulik atau ya kita keluarkan dari grup. Istilahnya ya kayak apalah, sebenarnya sudah kita padahi, sudah kita tagur kada mau, kada masih. Karena begapukan tuh kan ya ikam menang gin kada dapat apa-apa jua lah mun di komunitas nih. Lain di SSB atau klub yang profesional. Jadi ayolah gitu. Santuy, santai. Itu rancak lah terjadi di Banjar atau di komunitas pian kayak itu tuh? Kalau di komunitas ulun sih kadada. Alhamdulillah. Masih terbangun solidaritas Masih yang kuat. Tetawaan aja lah, beramian tetawaan. Beramian dulu dia. Kadada apa-apa kan gitu nah. Iya, tapi ya komunitas pian pernah lah Bang kayak sparring nih lawan klub bola yang ada sebujur serius tuh Bang di Banua nih? Ya ada lah. Jadi di Gerinyakin yang lapangan besar juga ada, kita sering diundang juga. Jadi ada. Nah, kayak apa tuh cara pian membangun kayak kepercayaan diri buhannya lawan nilai apa yang pian tanamkan ke buhan tim pian nih untuk menghadapi lawan yang kayak itu, Bang? Nah, jadi kita madahi ini kan laganya serius gitu kan. Kita membuktikan lah unjuk gigi. Karena kan beberapa yang di komunitas ulun tuh kan dia bermain di klub yang serius. Ada yang orang apa Persetala, ada yang Barabai, ada yang Kandangan, macam-macam kan. Jadi mereka kan juga butuh jam terbang kan. Jadi ya kita padahi ya, ini mainnya serius dan tapi tetap jaga emosi gitu. Itu sih madahinya. Masih bisa buhannya kayak itu, Bang lah. Karena kan kalau udah laga-laga serius gitu kan pemainnya yang memang dia punya jam terbang lah. Bujur. Jadi kan tetap ulun pilah-pilah dari anggota itu karena ulun yang hafal. Pembagian kalau misalnya sparringnya musuhnya serius, kada mungkin ulun yang lawak yang ulun mainakan, pasti yang orang yang serius jua. Bujuran bisa main jua, yang kategori bisa gitu nah. Amun musuhnya ulun baca, oh musuhnya santai nih, berarti yang grup yang ini yang turun kayak itu. Jadi tetap bisa menyesuaikan. Gitu sih. Kadang bisa jua ulun takuni handak mode yang lawak kaya mode serius jar ulun. Iya, iya. Oh, mode lawak aja, Bang. Sudah berarti yang ini yang main gitu. Mode lawak nih mode nang kayak apa? Beramian tadi. Yang orangnya kada tapi bisa. Nang kada tapi Kada tapi bisa tapi paham main bola gitu nah. Gitu. Beramian aja, ya, Bang. Beramian. Lebih ke situ. Gitu. Nah, handak mode serius ya kali dia nih. Diseriusi kan aja, Bang. Nah, lain lagi tuh seriusnya. Oh, sama. Lain. Handak mode itu pokoknya Bang Sakti sekalian. Kayak gitu sih, anu, Mas. Inggih, inggih. Tapi Bang, sejauh ini kira-kira ada momen spesial lah atau kayak pian tuh melihat anggota komunitas pian tuh nang kayak menerapkan satu hal yang pian kagumi itu nah, Bang. Pas momen apa tuh, Bang, kira-kira ingat lah pian ada lah? Apa Sejauh ini. Sejauh ini kada ingat jua nah, apa ya lah, Ram. Kayak misalnya, ih bagusnya anggotaku nih kayak ini. Ih, sekalinya kayak ini ih gitu. Oh, yang binian gin baik-baik aja pang lah lawan kami tuh, jadi kan women ulun tuh bungas-bungas kan. Jadi tetap ulun harus jaga jarak segala macam. Tapi anak-anak juga ya perhatian lah, suka beliin pelatihnya minuman atau apa, ya kayak gitulah. Anak-anak juga ternyata peduli sama saya, yang sesuatu yang kada ulun harapkan kayak itu nah kan. Karena kan ulun hanya berbagi lah. Tapi dari mereka juga kasih sesuatu balik, feedback lah. Oh, ternyata kalau kita memberi, kita pasti dapat lagi, balik lagi ternyata. Ternyata kayak itu gitu loh. Dikira tadi pian aja yang membari ya, karena pian pendirinya. Sebenarnya kada gitu, balik kan, ada yang beliin apa kayak gitu nah, ada lah kayak gitu tuh. Salah satu nilai dari sepak bola pun kayak itulah, kita ketika kita memberi, kada suatu saat pun pasti kita bakal menerima gitu. Berarti kayak sistem timbal balik yang secara natural atau alami tanpa dipaksa, "Kamu harus memberi aku." Gitu, tanpa ulun harap ternyata, oh, kok gini ya, jadi terharu lah gitu kan. Gitu-gitu sih. Misalnya pas ulang tahun saya atau apa gitu. Nah, Bang, di bola tuh kan, Bang, ada istilah nang kayak maumpan, memberi umpan macam-macam, Bang. Itu kira-kira passing itu nilai apa yang pian bayangkan di dalam sepak bola nih, Bang? Kalau passing tuh kan yang umpan tuh harus paham yang diumpaninya tuh orangnya tipe apa gitu. Nah, Oh, iya, tipe melari kah, tipe nahan kah, atau dribble. Nah, kalau yang meumpan tuh kada bisa membaca, jadi nilainya gini. Jadi harus si peumpan tuh harus melihat tipe pemain nih. Misal sayap kiri, pemain ulun kan ada Daud misalnya, atau Adi Surya atau Ayat. Ya dia harus nempatin bola setengah badan supaya bisa dikejar sama sayap tadi. Nah, kayak gitu sih. Jadi nilainya tuh harus bisa ngebaca dan paham posisi permainan. Misalnya di sayap kiri ya passingnya ke kiri, nanti dia masuk ke kanan, ya shooting jadi gol kan pasti kan. Jadi harus punya visi bermain lah. Nilainya tuh kayak gitu sih. Mungkin bahasa wahini itu kayak chemistry. Ya, harus gitu, chemistry lah, harus paham. Solid gitu. Ya, yang diumpan tuh Inggih. Karena mungkin umpannya lambung, ini kan tipenya pasti ngegiring lo. Inggih, inggih, inggih. Gitu. Nah, jadi tadi sepak bola kada cuma persatuan, kebersamaan, solidaritas, kula seberataan lah, tapi jua ada chemistry, paham lawan tim kita. Iya. Karena tim ini kan sebagai salah satu seberataan apa maksudnya ya, Satu kayak kesatuan. Satu kesatuan untuk menuju kemenangan di dia lah. Nah, jadi harus solid, Bang, lah. Nggih. Kada kawa kita saling mengangkat ego masing-masing. Bujur. Tapi suah, Bang, menghadapi anggota yang ada egonya nih? Ya, ada lah beberapa yang ego, tapi ya kita harus kawa mengatur diri jua lo, karena mereka umpat komunitas kan, otomatis mereka kan berada di bawah naungan ulun tuh. Nggih, nggih. Harus istilahnya respect juga kan dengan ulun selaku pendiri gitu kan. Nah, kalau selama ini nggak ada, kereda pang lah yang ego banar, arogan tuh kereda. Karena ulun kereda mengistimewakan lah, walaupun inya bungas, inya harat main, Nggih, nggih. inya jago, tetap ai bayar iuran jua gitu nah. Sama ya. Sama ya berataan. Jadi ulun kereda mengistimewakan, sama aja berataan. Bujur, bujur. Jadi mereka juga ya kereda yang arogan atau merasa lebih bintang. Nah, itu sih kalau di komunitas gitu. Kalau di klub kan mungkin kan beda ya, ada yang bergaji. Serius itu. Ya, nah, kalau di komunitas kan sama-sama iuran. Nah, itu. Nah, sebelum ke pertanyaan terakhir atau penutup, ulun handak betakun. Bukan betakun sih, lebih ke kayak harapan pian tentang sepak bola khususnya di Banjarmasin dan mungkin apapun tentang sepak bola lah di wadah kita nih, kayak apa harapan pian? Ya, harapan ulun kanakan wahini tuh kada banyak main gadget lah. Jadi juga ada aktivitas olahraga fisik ya. Kada harus bola juga sih. Aktivitas yang lainnya gin kawa aja kaytu nah, tapi buhannya tuh paling kada kalau yang ulun tahu bidang sepak bola, setidak-tidaknya kanakan tuh kada abut main gadget wara, tapi ya aktivitas lah di luar gitu maksud ulun tuh, itu harapan ulun gitu. Jadi kemudian ke depannya kan kawa jua mungkin jadi pemain profesional ke Barito Putra kah gitu nah, atau ke mana kah, Perseba Balikpapan atau mana, kan banyak tuh klub-klub di Banjar yang juga profesional gitu nah. Itu sih. Jadi gadget ya oke boleh, tapi ya kurangi lah gitu nah. Ayo lari, Ayo, olahraga. Olahraga di luar. Ya, diimbangi lah. Gitu. Apalagi ini kan momentumnya pas menyambut Piala Dunia. Loh, ya. Tadi pun juga ada kick off pagi tadi. Pagi tadi, ya, Bang Sakti gimana tuh kesannya pas hadir kick off pada pagi tadi, Bang? Woi, kayak rasa mimpi pang lah. Iyalah. Bisa hadir di situ. Kenapa jadi sampai rasa mimpi? Masuk TV soalnya. Ini kan masuk TV juga. Masuk TV pula. Aduh, dua kali masuk TV pian. Jadi himung banar pagi tadi tuh, rame lah. Jadi kayak apa ya, kada kawa bepander yang gimana-gimana, tapi kita bangga lah jadi TVRI. TVRI itu, oh, menyiarkan Piala Dunia TVRI ini. Sesuatu yang selama ulun puluhan tahun hidup ini kan kada ada tahu TVRI menyiarkan Piala Dunia nih. Ternyata sekarang Piala Dunia, bangga banget. Maapa aja tuh tadi tuh di acara kick off tadi tuh, pian? Kenapa? Ulun nyanyi, nendang bola juga. Oh, nendang nyanyi. Bola. Passing, imbah tuh nyanyi. Nyanyi yang dulu sampai. Pasti ketahuan. Dasar bujur. Menyanyi banar. Pokoknya rame, Bang lah. Umpanan bola lah lawan bos pian tadi, lawan Pak Kemas Fahli, terus. Habis itu ulun nyanyi. Ih, rame banar. Ini menyambut Piala Dunia 2026. Tim jagoannya apa, Bang? Ulun Portugal. Portugal. Yakin kah masuk final? Harus yakin. Harus yakin. Siap. Su. Bang Sakti, terima kasih banyak. Sharing-sharingnya luar biasa, Lydia lah. Makasih, Lydia. Kita jadi tahu nih nilai sepak bola tuh apa aja. Kebersamaan, persatuan, solidaritas, chemistry juga ya. Paham lawan kawanan. Solid lah seberataannya. Inggih, khususnya juga perkembangan sepak bola di banua kita berelaan, Bang Sakti lah, sudah ke Habar Banua. Makasih sudah. Nah, kita komen kena jua lah lawan Bang Sakti. Iya. Follow-followan lah. Sparring kita. Datang aja pas momen main. Nah, ya. Nah, kula-kula berataan, kada taasa kita sudah sampai di penghujung acara. Mungkin yang handak betetakun-takun, komen-komen ai boleh, kita sambil menonton di live stream, live siaran langsung kula ai, siaran langsung di YouTube TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula kami minta rela, minta ridho amunnya ada tersalah ucap kata atau mungkin yang maulah bubuhan pian yang tersinggung, minta rela, mohon dimaafakan. Nah, akhirnya ulun Wani Wardana pamit. Ulun Lydia Agustina pamit undur diri. Sampai jumpa di edisi berikutnya. Tetap bersama kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Ya, masih.